Alo, tɛt malɛ. Malɛ yɛn nuɔri diaal. Takɛ message dämɛ duŋ tin mɛ go̱o̱rä bi wä kä nyimar cɔalɛ Nyawä. Nyawä, I don't know, kuɛ yɛ ma ti kä America kiɛ ti wini. Cɛ message ŋäni jiɛn ɛn ca dara cɛ tɛmɛ yan gual kɔn daŋ rɔ tɛmɛ ladi, lakin guiɛ guiɛ jɛ ji̱ ram mi wor. Okay. Ma go̱o̱rä biɛ wä rɛ Nyan Ciɛw, ko Nyan Ciɛw ma thilɛ thok ma bɛ lat ni duɔr. Ma ci go̱o̱r ko biɛ wä bɛ raar ko la kui̱dhi naan na wän mi naan, okay. Ŋäc yɛn aŋ gɔaa Nyan Ciɛw. Mɛ tok jɛ wä bɛ ŋä kui̱th ji̱n ciɛ liŋ kiɛ wä kiri liŋ. Ŋänä thil mi ci lat. Okay, thil mi ci lat. So ma guiy jɛ puc jɛ ni wä nɛnɛ go̱o̱ri bi Nyan Ciɛw bi gua̱a̱dɛ bi a kath. You are free. Okay, a ji̱n free. Tɛ thaŋ na la lat kɛ jɛ, lat kɛ kɛk du lɔŋ. Ɛ Nyawä cɛ na dɛp, cɛ na dɛp, cɛ na dɛp. Ŋäni message ni kɔn. Ci ŋä nɛn kɔ cɛ isi, cɛ jiɔ ŋän mɛ cɛ bi, mɛ cɛ video ni kä cɛ kɛ lat dɔ. Cɛ ruay. Tekɛ cut mi kɛ gin Nyawä. Gɔaa. Kä ji̱n mi la ti kä media na wal kä mi la kueth yɛn gin Nyan Ciɛw mɔ. Ci ŋä mi nɛn mi cɛ mi kiw. Ka jɛ mi kiw. A ciek a la ŋäth rɔɔdɛ. Okay. A raan la dɔŋ lɔcdɛ ɣöö ŋän kä ŋäth cä ciek cä bi pär a dɛp ni ba. Kɔn da̱ŋ rɔ ca ruay message in ci gɔ̱r ci a gɔ̱r. An kä ŋä cän diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ bia bä raar kiɛ yɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ bi yɛn bi kiɛ ji̱n ruɔdu kɛ ŋa̱c jɛ Nyan Ciɛw cɔk biɛt. So min gueyä min lɛl ji̱n Nyawä. Message ɛmɛ wek kä Nyawä kɛ naan la kueth naan ni ciaŋ. Kɔn da̱ŋ rɛw yakɔ ruay kɛ video di share. Cɛ tekɛ tä cɛ la̱t ɛn gua̱a̱k ɛmɔ. Kä la lat kɛ jɛ bär kɛ ci na dɛp. Okay. Puɔ̱nydä mɛ cä yɛ gaŋ. Cä puɔ̱nydä gaŋ kä ɣöö bɛ tekɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ bi raan go̱o̱r bɛ tuɔk. Ji̱n mi ci go̱o̱r bi ku tuɔk kuɛ bɛ tuɔk. Bɛ tuɔk. Kɛ kɔn da̱ŋ rɛw ca ruac. Cä go̱o̱r kɛ ɣöö ŋän kä ŋä dee yi yɔkdä kɛ ji̱n Nyawä, Nyawä mi la kueth na. Message mɛ wek kä ji̱. An ca i̱ ŋäc. Kä min dee rom ca i̱ ŋäc. Lakin mɔ ji̱n ɣöör Nyan Ciɛw kuɛ ɣɔr. Okay. Ba kulɛ liɛŋ ji̱. An thilɛ mɛ bä lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋän cä thilɛ mɛ ŋa̱cä kɛ kui̱du. Kä thilɛ mɛ cä rom. Lakin mi ci Nyan Ciɛw ɣɔr ɛ yɛn nyɛ kuey mi. Okay. Ɛ yɛn ji̱ käny dɔaar thɔŋ mi. Bia run jiɛ ɣɔr. So yɛn ji̱ käny dɔaar. Mɛ go̱o̱r bia ɣɔr, ɣɔrɛ. An cän diɛɛr kɛ mi ba lat. Bä nyin ku, bä käl guɔc. Ba lɛ guic kɔn ta̱a̱ nan tɛk jɛ. Kɔ Nyan Ciɛw cɛ tuɔɔk kɔ bɛ ciötdä bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Okay. Mi ci go̱o̱r kɔ bi ben. Ɛ bi gua̱a̱dɛ bi ɛ bi kath. Ku min go̱o̱ri kɛ lɔcdu kɛ liwdɛ min go̱o̱ri bi la̱t bi la̱t. Kɔn da̱ŋ rɛw cɛ thiec kɛ kueth cuan kä ker kɛ luɔc ɛ gɔaa. Okay. Video mɛ lat jɛ thilɛ ciöt mi cä kɛk. Wala tɛ nyɛ gaa jiö mɛ ciöt ɛ kɛk. Wala tɛ ciöt mi cä kɛk. Ka ciöt kɛk. A jɛn ta̱a̱k nan la bɔr kɛ la go̱o̱r raan ɔ bi problem. A bi ɛ go̱o̱r kä raan. Ŋän kä ŋä ŋän very busy. Pay ben tɛ guam cɛ wä na sin ni wä ruɔn. Cä luny jɛ wan ta̱a̱ dɛ kä bä ka̱a̱c raar. So mä go̱o̱r ɔ bi ŋä lät kä video, you are welcome nyam gɔaa. Bä raar. Ko ni ciaŋ ŋän ŋäc yɛ wä la ci lot tɛth kɛ ji̱ kuey mi ko la cɔl kɛ ji̱ la kueth na. So bere cɛ rɛ ta̱a̱ na wä na la kueth kɛ ji̱ ni ciaŋ. Kueth, kuethni ruɔdä ni jiäk cɛ lubath. Okay. La ruɔdä ni jiäk cɛ lubath. So ji̱n kä ji̱ gɔaaki ti ji̱ riɛw. Ber kä la video ber ɣɔr Nyan Ciɛw cɛ mi go̱o̱r ɔ bia ɣɔr. Thank you.